panjai kitai. Baka selama mega kitai betemu baru ke sekali tu ba cherita Empulu kitai tu. Nya alai kitai ke sekali tu nya berengkah ninga ka tusun ti ke 128. Nyadi dilengka ka kitai ba tusun ke dulu agi hari tu. Kitai ninga ka lansam ka bejaku madah ka utai ke nyadi ba rumah sida iya malam dulu agi hari nya. Nya alai rumah neging nya udah berubah. Nya udah bebali disebut kitai dah. Enda agi jai baka iya ke udah. Semua ramu ke buruk iya ke nyau deka patah tiang tungkat, tiang sukung nyau ka rebah semua udah diganti orang memagang. Semua utai nya dikereja orang ari Panggau Libau mega. Au ngena kereja ajih nya. Ukai utai tak tubuh sida iya betarit utai sebelah baru rumah tau sebelah pemanggai sebelah tanju sebelah ruai dia. Sida serumah bisi nya nemu bisi nya enda iya ke nemu nya tadi bisi ngasai ke utai tak berenyut. Tak bisi ga kedua ne tadi te nadai nemu utai mimit. Pengawa nya. Endang sigi dikereja orang ari Panggau maya sida iya tinduk jenak. Udah utai nya diterang ke lansa magang, nama enda meh pengaga ati sida iya udah nya deh. Sida iya nyu asai ke diau ba rumah baru. Taja pan ukai semua ramu ditukar magang tang lebuh sida iya nyau beratika endar, Baru sida iya nemu rumah sida nya tak nyau baka rumah baru ama-ama. Sida iya berasai gaga amat lebuh lansam madahka rumah sida iya tampak ba mua orang da Panggau Libau. Aaa nyau ngenang tudah ake ugan ka kitai enda lama nih. Udah sida ka gempuru nya tadi. Dia tudah tuai lalu mulai kediri ke ngagai bilik iya empu di Puting Setak. Jimat kaki bejalai tadi deka mulai kediri. Tadi enda bedau rapat kami ngiring deh. Pia ku Ubau madah ku Ugan ke udah angkat bejalai. Takah ruai Ubau kepala tangga. Iya ke jauh ari pala tangga endar nya tadi uhh nya nya meh ruai ugan. Nyadi ruai ubau tu berimbai enggau ruai neging. Empat pintu takah ari bilik ubau nya tadi. Kelima baru nya bilik ake ugan. Au uchu ubau bulih aku bejalai deh. Pia ku tudah tuai nyaut Ubau. Ubau endang ngemata ke berari laban iya nemu ugan nya sigi amat enda dapat endar lebuh iya ngabas ugan tadi ne sebedau sida ke berengkah berandau. Meda Ubau nya amat nyu baka kena. uhh Iya beratika ugan nya deh ubau tu tadi laban iya enda sigi mengkang bediri enda degi ba ruai iya dia. Iya akan meda pejalai ugan nya pulai ngagai bilik iya. Dia iya meda ugan nya tadi nyuna pedis agi iya bejalai. Tak berupai tegar laju amat ne. Enda lama udah nya peda kenu iya udah datai ba bilik iya empu. Bukan lalu ngenung mega meda utai ke udah berubah ba. ba ruai iya dia. Lebuh iya ke pansut mansang ngagai sida ke berandau tadi, iya nadai beratika utai iya ke bisi berubah. Tak baka ke selama tu asai peda iya lebuh iya terubah pansut tadi. Datai iya ba mua pintu dia iya meda pintu iya tanyu baru. Ukai pintu kulit kayu agi. Tang meh nyau diganti ngena papan. Anyuh pulai ngagai ubau ke ngemata ke iya bejalai pulai tadi, dia iya tekenyin amat meda ugan udah datai ba ruai iya empu bangan ngenyampat nya. Nya meh tudah ubau nyau ngenung deh meda penyampat penegar ugan tu ke bejalai pulai ngagai bilik iya empu. Iya nadai mimit nyangka ugan nya tegar amat bejalai. Meda ubau agi teteger bediri ba ruai iya dia merening ngagai puting setak kin dia nibung lalu nanya iya. Nah iya nama utai bangat da tinjau di dunggal nyu lekat perening di ke setak kin pia ku nibung. Dai kati enda pia unggal kati nadai udah berati ka aki ugan kita. Iya ka bejalai pulai ke bilik iya kin ke setak kin. Pia ku Ubau nyaut Nibong. Ndai iya lapa agi ugan nya deh, ku Nibong. Tak iran aku enggau meda penyampat iya bejalai tadi. Tak ukai baka pejalai ugan ke ngelama tu nya peda aku. Aku ngumbai iya nya tadi agi enda dapat meda iya ke enda dapat. Au enda ulih angkat ba bilik iya tadi nya peda aku deh. Tak peda mata aku empu lebuh aku ngabas iya gin. Nyau merengung seput iya tadi gali gegaring. Semuti ka da dinga aku iya nyaut. Tang metu tadi deh nyau baka kena sakit agi iya. Enda bisi kita beratika lebuh kita ke berandau tadi. Biak aku libau. Ai engka iya nya nyau gerai amat meh kini wang. Nya iya tegar amat lalu laju bejalai pulai ngagai bilik iya ake. Pia ku nibung nyaut ubau. Ubau enda munyi ninga saut nibung nya tadi tang dalam ati iya din tentu ugan nya bisi utai nyelai nyadi ba iya. Kada enda bisi daba surup enggau ke datai malam kemari aki nya nyau regas baka nya. Pia ku sagam ati ubau. Aaa nya pulai ngagai ugan tu tadi udah iya ke betinung ba ruai sida dia berati ke utai ke udah diganti orang panggau magang. Dia iya lalu tama ke bilik. Nya iya ke meda pintu iya tadi nyukai kulit kayu agi. Tang matai nyau papan pintu iya nya. Datai ba bilik din dia ugan meda dapur enggau para iya pen udah ga berubah. Penuh para iya laban kayu api. Iya ke udah nerepik orang. Gelegar bilik iya nyu papan magang. Nyau enda beketeling baka ke udah. Dinding bilik pen nyau baru magang. Nyau nadai perin tesap agi baka ke dulu suba. Oh gaga penapat meh tudah ugan meda utai ke udah berubah ba bilik enggau ruai iya. Maya nya hari sigi nya tengah hari maya orang berapi. Tudah ugan deka nangar ke periuk ga. Irau ati iya dian engka ta nadai berau agi ba sarang berau iya. Ukai kitai enda nemu deh tudah tuai ukai nya bisi bumai baka orang bukai iya. Dini deh tulang ke dibai bumai jara enda diau ati diri ba bilik deh semadi. Iya ke bisi berau nya laban nya meh diberi orang sebarang ke sinu meda iya enda bumai. Pengawa iya meh tak ngenan bubu ngulih ke ikan. Ngena ikan nya meh iya nyilih tudah enda berau ngagai orang. Sebarang orang ke kasih sereta sinu amat meda pengidup iya baka nya, nyampau ga beri orang ke iya dikena nyilih ikan ke ulih nya tadi. Nya meh dikena tudah tuai beridup ngelama tu. Bubu enti iya ngabas enda tau enda bisi bulih ikan. Laban maya nya ikan ba menua sida dia sigi amat agi mayuh. Tang nanya ka pengerajin tulang ngulih ke nya. Nya alai lebuh iya deka ngawa berau dah ari benda ke alai iya nya selalu nyimpan berau dia iya meda benda iya weh. Tak penuh laban berau. Kenyit amat ugan ne. Lama iya ngenung berunding ke hari ni penatai berau nya. Ka bebuya kakang tudah tuai ngawa berau nya tadi. Nyau meri petara meto ngan sida inu atai meda aku ke nadai bumai enggau orang. Pia ku tudah ugan bejaku kediri. Iya lalu ngawa berau nya setachu ke dalam periuk ka ditanggar ke iya nya tadi tengah hari nya. Aaa asi pun udah mansau tudah tuai pun lalu makai. Makai nadai tentu belauk laban iya kena dapat nadai hari endur tudah tuai nya ngiga lauk. Bubu iya kada dabas iya kini ba Sungai Tepus din. Gegining meh mata tudah tuai ngiga utai tau ke kena iya nuju asi nya tadi. Nyau kelama baru iya tingat kediri bisi manduk manduk nama nya manduk garam dua hari ke udah dengkah iya ba mangkuk mit. Nya alai nya meh kelawa tudah tuai garam panduk nya tadi. Tang macam kita nyamai endar garam panduk kelawa anang ti kita makai iya ngena asi baru neh. Ya. Nya alai nyamai endar sepi iya tempa iya begulai enggau asi iya ke baru udah dipanduk ai nya tadi. Kenyang diri ga tudah tuai makai belawa garam panduk nya tadi. Laban ke nadai makai dua hari ke udah ketegal iya ke sakit. Udah makai dia iya lalu ngali kediri ba peninduk uhh baru. Iya ke gali nya tadi lalu lelap tinduk. Lebuh ke tinduk nya dia deh ugan tu lalu bisi ke nya betemu enggau Manang Seribu iya ke udah ngubat iya pagi nya. Aku ke mai berau dalam tajau de nya ugan laban aku nemu di sigi nadai berau agi. Anang irau deh laban berau nya bisi dengkah ka aku ubat jedian nya ugan. Enda ambih nyempa deh agi ke menua tiga taun. Aku nadai mai lawa ke deh laban bubu deh ba sungai Tepus bulih amat ikan. Udah tu negeri tau deh ngabas bubu deh nya. Pia ku Manang Seribu bejaku enggau Ugan dalam mimpi iya. Udah iya nyebut jaku nya tadi, Manang Seribu pen lalu lesap ayas nadai dipeda iya. Ugan pen lalu tani. Tak asai ke amat sepi iya laban ke agi ingat endar ke gamal. Manang Seribu lebuh iya ke datai pagi nya berubat ugan. Lama ugan enda ke kebut ngingat ke utai ke disebut Manang Seribu nya tadi. Ari maya nya siga udah bulih amat ngalih ke lemai. Udah nya ugan perlu angkat iya lalu ngasai kediri nyau nadai agi sakit nadai agi pedis iya. Nyepi diri nyau regas endar. Dia Ugan lalu deka ngabas bubu iya ke ba Sungai Tepus seberai rumah sida iya. Iya perlu nurun mai raga kenang selalu debai iya kin kiya ke maya iya ke bejalai ke tanah. Nadai orang meda iya lebuh ke nurun nya tadi. Iya perlu bejalai nuju tampun bubu iya ke enda bangat jauh ari ili penai sida deh. Datai iya ba tampun bubu dia iya meda bubu iya nyu deka ampuh laban ai. Lebuh iya ngangkat ke bubu nya sepi iya teberat. Iya lalu narit bubu nya ke tebing peda iya amat mayuh ikan dalam bubu nya. Ukai anchi-anchi bemai. Tak macam ikan. Nama digaga meh tudah ugan wai. Meda bubu iya nyau baka ke penuh laban ikan. Ikan nya lalu dulih ke iya lalu disimpan iya ke dalam raga. Nyau ka penuh ga raga ke dibai iya nya tadi laban ikan. Tak semua bansa ikan ba sungai. Bisi magang-magang ulih bubu iya. Udah iya nampun ke bubu nya baru, Ugan lalu mulai kediri ke rumah. Lebuh iya bejalai nengah jalai penai, dia iya betemu enggau berdai nurun nyawa ke ai. Apu, nama te berat amai deh gaya raga de nya ake. Nama utai de bai di dalam nya? Pia ku berdai nanya iya. Ikan usuk dai ulah bubu aku ba sungai Tepus nyin seberai din. Pia ku Uban. Ni ake uji ke meda. Ku berdai ga wai enggai enda nyentuk meda utai. Iya perlu nilik ikan ke dalam raga ake Uban nya tadi. Dia dia tekenyit iya meda aman mayuh enda ikan dalam raga ugan nya tadi. Apu aman mayuh ikan dia ake. Nyau meh manah ikan tu ake. Ngalau kami ne ake. Negi ti aku udah datai nyawa tu. Aku ngagai bilik deh lagi ake. Pia aku berdai pia meh uchu mayuh tu dah. Nadai nyalah empa aku siku pia ku uban weh. Aaa udah nya tadi berdai tu perlu mansang ngagai nama nya penai kin da nya iya perlu merebuk ke genuk iya dia berdai lalu bukai guai pulai ke rumah. Datai da rumah iya lalu ngelengka ke genuk iya ba semak dapur iya dia. Udah nya iya lalu pansut baru ke ruai meda ita kegesah baka ke bisi. uhh utai da peruman dia nibung lalu nanya iya. Nai ka kini dik tauka ke peruman de nama utai bisi utai rami dik pia ku laki iya nanya berdai. Eii ka ngagai ati uban kin bulih amat iya ikan nemu deh nya penuh raga iya pia ku berdai. Aram tuah sama kin. Meda ikan ke ulih iya. Pia ku Bendai mai laki iya nibung sama enggau iya ngagai bilik ugan. Aaa nibung pa lalu ka ga dibai Bendai. Nya alai seduai iya lalu kin ngagai bilik ugan. Datai ba bilik ugan dia seduai iya meda ugan benung nganchau ikan ke dalam rega iya nya. Au semak dapur iya dia ba tikai. Nya meh nibung seduai bini iya beredai. Nyau ngapu meda ikan ke ulih bubu ugan nya tadi. Ugan nyau regas amat da peda seduai iya tak baka ke nadai pemedis ugan nya. Kenuai tu deka minta bagi di ikan ake. Pia. Mayuh meh nya enda alah nyempa di siku. Pia ku berdai. Enggai tak milih kediri dia nuchok. Amat munyi ku dei dini aku tepakai ku utai ngemayuh nya, ku Uban madah ke berdai seduai nibung. Udah nya seduai melaki bini nya balu milih ikan ke dikereka ke seduai iya nih. Lagi ku kita baru ake ngayuh berau ke dek. Pia ku berdai madah ku uban. Eeh enda ibuh meri aku berau pan uchu mayuh berau aku dia. Ndai nya memacham duchu tak bai aja ikan nya. Pia mayuh meh nya ngai kena alah empa aku. Ndai amai mayuh berau ake. Pia ku berdai iya lalu mansang ngagai tajau ke alai ugan nyimpan berau iya. Lebuh iya muka tudung benda nya dia berdai tak tekenyit dia weh meda tajau nya tak penuh laban berau. Apu dini deh bulih berau tu ake. Sapa meri deh berau mayuh tu ah. Pia ku berdai ninga bini iya ngerara berau ugan ke dalam tajau mayuh enda dia nibung lalu mansang. Peda iya amat nya penuh tajau nya laban berau. Nibung enda ngasuh bini iya tatuk nanya ka penatai berau ke dalam tajau nya tadi. Udah seduai iya milih ikan ke dikereka ke seduai iya, seduai iya pun mupuk ga mulai kediri. Ari bilik ugan nya tadi. Lebuh ke bejalai nengah ruai dia berdai lu bejaku enggau laki iya. Iya lapa andi enda ngasuh aku tatuk nanya aki ugan tadi pasal berau iya nya deh iya ke dalam benda nya. Pia ke berdai nanya laki iya. Ndai sigi aku enda ngasuh mih laban aku nemu penatai berau nya dalam ati aku. Semina aku enda ulih madahka kita. Berau nya ukai dichuri iya tang diberi orang ke manah ati meda iya diau kediri nadai orang enggau beridup. Pia ku Nibong madah ke bini iya. Ninga nya dia deh berdai bini iya nya tadi pan nyau enggai kiruh agi ga nanya ke nya ari Nibong. Aaa diatu kitai ngelengkaka kenang kitai pasal pendiau sida Neging serumah. Sekumbang rumah sida ke udah diadu ke orang Panggau, sida pan nyau ngasaika pengidup enggau pendiau sida iya bisi mega berubah nyamai ari ke udah. Maya Lansam seruai Empulu ke deka nikah jadi melaki bini pan nyau majak semak sesemak. Bulan da langit nyau mansang besai sebesai nyau deka rerak rumpang. Au meda baka nya dia Lansam lalu berandau enggau ipar iya Nibong pasal pengawa seduai iya empulu ke deka jadi diri belaki bini. Ndai ti pia baum mah kitai taja tu pengawa di kediri tang sigi udah baka kami da menua tu ti bisi pengawa. Iya ke besai sereta berat dia kami enda tau enda besauh betulung enggau pangan diri pia ku Nibong madah ke ipar iya Lansam. Nya alai lemai siti sida serumah pan lalu begempuru ba ruai tuba. Nya alai lebuh ke berandau nya tadi dia Lansam bejaku minta sida serumah sawa nyaup sama nyaup iya ngereja pengawa lebih agi. Begiga ke babas. Orang setuju magang nyaup iya. Lebih agi sida ke biak-biak orang ke agi rumpas iya ke agi kering ngereja pengawa. Sida iya lalu bebagi ke pengawa ti deka dikereja sebedau enggau lebuh pengawa nya nyadi. Pengawa kena tau enda dulu dikereja iya nya begiga. Ngiga lauk sekali ke nya sebelah tanah tauka sebelah ai. Lebuh nya dia ubah ulu bejaku, Aku agi ngan aman aku, agi ngan endar aku ke danji aku suba. Lalu aku deka ngamat ke nya laban aku chukup gaga. Gaga aku ngan lansam udah. Sanggup nampil begulai enggau kitai di menua tu. Nya kebuah aku suba semaya deka meri babi siko ngagai sida sebilik deka nambah ke lauk kitai ke ulih kitai ila. Pia ku Ubau bejaku. Gaga endar sida iya ninga semaya Ubau nya tadi dah. Ninga jaku Ubau nya tadi dia tudah ugan pelalu. Nyaut ari tisi. Aku pia meh ucho. Aku sigi ingat ke jaku aku suba ga. Ukai enda aku semaya ka meri dua iku manuk ngagai ucho ansam. Ti iya nyadi enggau kitai lalu nyengulai kitai da menua tu. Pia ku tudah tuai bejaku. Ninga nya sida perlu betempap jari gaga udah ninga jaku ugan nya tadi. Udah ke ninga jaku ubau enggau ugan nya tadi, dia sida serumah nya sama bela ransing magang deka nulung lansam ba pengawa iya ke melah pinang enda lama agi. Sebarang ke bisi babi lalu semaya meri babi lalu sebarang ke bisi manuk lalu deka meri manuk. Aku laban nadai utai munyi enggi kita nya enda meh aku ulih nitihka kita. Tang aku semaya ngasuh kita ngambi upa pantu iya ke ba temuda aku din. Pelaba aku engka bisi ke puluh puchuk ti enda lebih. Nya meh utai beri aku ke Igan Lansam ba pengawa iya ke deka nikah tu ila. Pia ku jaku jalak weh. Jalai orang pan gaga ga betempap jari ninga jaku jalak nya tadi. Kamai bukai tu laban ke nadai betupi ke utai kami semaya deka begiga ke tanah enggau ai. Ngiga utai ke tau diguna lebuh nya ila. Pia ku jaku sida bukai ka. Lebih agi sida ke agi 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 nembiak. Nama da enti nitihka semaya sida nya tadi. Tau enda ngiga ke bukai lansam utai ke diguna iya. Babi aja bisi sepuluh iku udah semaya ku orang. Ni sida iya empu ba kandang ujung bilik sida iya din. Bisi empat iku babi nya. Iya ke benung pemanah iya pemesai. Lantang endar tuba enggau bini iya enggau sida sebilik ninga utai ke disemaya ke sida serumah nya tadi. Nyau ka pengujung randau dia Tuai Rumah Neging lalu bejaku enggau sida ke indu-indu ngasuh sida nyendia ke tuak. Tiap pintu enda tau enda bisi tuak. Kitai enda nemu ni pemayuh mensia pengabang ke deka datai ila. Ninga jaku Neging nya tadi dia sida ke indu madah ke sida iya endang udah manduk kedua iya lalu tuak sida nya mayuh ga iya ke udah nyadi. Ti pia manah meh nya. Anang aja kitai enda chukup utai ila enggai ke bala temuai tak belala tak asa sida iya ka makai utai ke disediaka kitai. Pia ku Neging bejaku enggau sida iya ke baum dia tadi. Naka tu dulu gau anang beguai kitai ninga ka cherita tu lubah jamah lubah kitai tumu datai munyi kurang. Ti kitai bamban nama nya uhh kitai bamban berumban di uhh rantu jalai laun kitai datai pia ku jaku orang tuai suba. Jalai ka sekali tu mupuk kitai belu-belu laun nyerangkap meh randau tekai. Ambih meh cherita empulo tu ila. Uhh jalai ke sekali tu nangka tu dulu au aku mai kita begulai ninga ka tampung jerita empulo tu ba tusun ti ke 128. Okey. Udah tu ila anda enda ingat uhh mending ka tusun ti ke 129. Okey mupuk aku bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ka jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Nya alai ku kemiau ukai mungkal, ukai nanjal, ukai muntang, ukai nengkebang tang bisi repurih, bisi repantih, bisi titi, bisi retali, bisi rechuan, bisi teladan, bisi tunda, bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi, charik lebung batik ganti lebung petani, padam bulan ganti matari, chah kawah ganti kuali, parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Kita nembiak anang guai raga. Adat asal kitai.